Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 9 tarík January 2025. Aijjar hóboror surki. UNHCR or aros Rohingyare modot gorí zaibor. NUG r hókumotor toiyari kanunore larasara goríbar kucíc. Mog bagir dhaiyot toiyari ekka fore hámla goríbar, Rohingyar perecan. NUG r hókumotor cówan corotor uore military manibar boiçók. Mog bagir dhaiyor elan, Arkanor decóitta ókkolore hátiyaror training loibor. Military councilor karonor mukabela decóittar perecan. Noiya Rohingya refugee Bangladecót UN card dibar kucícot toiyari. Myanmar Arkan state ot Bangladecór kemor bútottin becá-becí zulum háiyo. Atarafot decót border line e foóñsir gaidde héndilla Rohingya ókkolore diyan di modot gorí basai loi zaibolla buli Indonesia, Malaysia, Sri Lanka de héndilla Thailand de aró oinno atarafot decór modde foóñsedde héndilla Rohingya ókkolore modot gorí zaibolla buli alok alok dec ókkolore UNHCR or Director Regional Bureau Asia Pacific Mrs Haijan or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti Rohingya hóde ibá becá-becí zulumor hálotor modde mukabela gorá foredde héndilla Rohingya ókkolore Malaysia de, Indonesia de, Sri Lanka modde foóñsai de héndilla Rohingya ókkolore beggíne diyan di modot gorí basai loi zaibolla de, Rohingya ókkolore doriyattún basai loi zaibolla de héndilla border line e kucíc goredde Rohingya ókkol becá-becí jan háraiyé dé asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé UNHCR report. Myanmar NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi La de NUG r Prime Minister Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 sommode héndilla NUG r torfóttun kessú manúic kanunore larasara gorí zaibo dé híyanor fúañti héndilla PDF becá-becí baráibolla de héndilla takotwar dec loiyóna taallukot becá-becí barái zaibolla buli NUG e 2025 hóde ibáye noiya kanunore lariyóna larasara gorí zaibo buliyó aziya kanuni elan goijjé dé híyanor fúañti 2025 hóde ibár modde NUG r torfóttun military kanunore hótom gorí federal democracy boni aibolla lagatar modde kucíc gorí zaibo dé híyanor fúañti héndilla joldittú joldi muúmikká kanunore lariyóna sóiyi torof boni aibolla de héndilla kessú manúic ókkole PDF or NUG r nam loiyóna ham gorédde héndilla yó asé dé hínore larasara goríbolla de NUG r torfóttun Bormar bútore duk fadde héndilla manúic ókkolore 8 billion or uore foijjonto Borma thiya modot goijjé dé ibár modde Arkan state or modde 100 million or uore foijjonto modot goijjé buliyó hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Myanmar Arkan state Sittwe ekka fum modde Mog bagir de military council loiyóna larái dhoóñr ói zaibo dé hálot loiyóna fulic military ókkol ekka fum modde aní becá-becí raikké dé híyanor fúañti héndilla ekka fum modde IDP camp ot de Rohingya refugee ókkolore military council or torfóttun bola zuri dóriyóna 2000 or uore foijjonto hátiyaror training diyé dé éçe bútottin 1000 or uore foijjonto Rohingya ókkolore hátiyaror training diyóna héndilla gáñthi ókkolor modde aní furai raikké buliyó Mog bagir dhaiye elan goijjé. Héndilla ekka fum modde larái dhoóñr ói zaibo dé hálot loiyóna ekka fum modde asé dé oinno koum ókkol nizor fara gór ókkol félaiyóna oinno mikká zargói dé ibár modde Rohingyalla honó zaibor sáhara nái dé híyanor fúañti ekka fum modde asé dé Rohingya ókkol becá-becí dhoredde perecanit asé buliyó perecanir sáñte nam nohoiyá ekzone Arkan Times or modde report goijjé dé híyanor fúañti héndilla Mog bagir dhaiyor torfóttun ekka fum modde hámla gorí aiyé dé óile Rohingya ókkole military side or torfóttun hátiyar dóijje buli hoi mabela diyóna muúmikká becá-becí zulum gorít fare dé yiánor uore yó dhor asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Military Council ore ICC International Criminal Court or torfóttun dóri ana zaibo buli hoi elan gorí aiccé dé héndilla military ye 2025 sommode duniyare misabazi gorí bút gorí ana power thikai rakíbolla kucíc gorédde héndilla bekanuni bút íbare military council ore duniyar torfóttun modot nogoríbolla buli NUG ye elan goijjé dé híyanor fúañti ana misabazi bút gorí ana decór modé power thikai rakí decóitta ókkolore zulum goríbolla toiyari lodde héndilla bútore mana nozaibó buli hoi NUG ye kanuni elan goijjé. Héndilla NUG r hókumotor hottún sówan corotor uore military ye mani lodde óile muúmikká military loi boitók gorí ana ham gorí zaibolla de kún hárabe zulum gorí decóittar power ore decóittar hañsé gosái didde óile military loi cántir torof mocora gorí zaibo de héndilla asé buliyó NUG ye elan goijjé dé híyanor fúañti ana federal democracy de, democracy de, decóittar uore azadi de, héndilla military hódiba decór bútore power ttu notákibolla de muúmikká NUG ye mabala inor uore military mani lodde óile ham goríbolla toiyarit asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Myanmar Arakan state or bútottin Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé Rakhine Army ókkole héndilla ehón Maungdaw de Butidong de zaga hínor modé Rohingya nam diyóre hátiyar dóijje dé dai ARSA, RSO, ARA héndilla aró dai ókkolor lorasora bari aiyé dé híyanor fúañti ana héndilla nizor fara zaga ókkolore basaibólla buli fottí zonottún hátiyaror training loiyóre decóitta ókkolottún za foribó buli hoi Mog bagi daiye elan goijjé dé híyanor fúañti ana Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje daiyor lorasora bari aiyé dé híyanor fúañti ana military ye hon thaimot hotúnot hawai jahaz hámla goré híyanor uore becá-becí ferecanit asé buliyó Mog bagi daiye elan goijjé dé híyanor fúañti ana Maungdaw de Butidong or modé ara asé dé faijja manúic ókkol de fottí zonottú hátiyaror training loiyóre nizor fara de nizor górore solon beci zoruri buliyó Mog bagi daiye elan goijjé. Mog bagi daiye kobza goijjé dé héndilla zaga cóor inor modé ehón becá-becí landmine ókkol asé dé hínore saf gorí tuler, fara ókkolore, gór ókkolore, rasta gáñth ókkol noiya thík gorí bañdí torki goríbolla toiyarit loibo buliyó Mog bagi daiye elan goijjé. Ar saitor torfóttun ARSA r uore de Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dai ókkoloreyó becá-becí dhor de ferecanit asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. China President Jinping or hókumotor torfóttun 2019 or modé Bormar bútore decóitta hókumot accíl dé híbar modé 1000 megawatt electricity current dibolla ham duwa Bormar bútore gorí zaibo buli hoi elan gorí baade 2021 or modé military ye power kub goijjé dé hálot loiyóre megawatt current electricity di zaibo hoilde mabala yiánore China torfóttun rukí félai dé híyanor fúañti ana ehón Bormar bútore becá-becí electricity current hom ónor zoriya decóitta manúic ókkol becá-becí ferecanir mukabela gorá foredde híyanor fúañti ana Bormar rajdháni Naypyidaw or modé military chief Min Aung Hlaing le héndilla military ókkol táke dé héndilla gór ókkolor modé becá-becí current barái diya foredde híyanor fúañti ana taráttu yó becá-becí current omil ónor zoriya din bodin military torfóttun honó income notónor zoriya decóittar uore becá-becí zulum ódde. Héndilla Irrawaddy doriya saitor torfóttun fanir loi gudá bañdiyóre current nelaibólla kucíc gorédde héndilla hálotor modé asé dé híyanor fúañti ana Bormar bútore current notónor zoriya decóitta ókkolottún bicí ferecanor mukabela gorá forer buliyó hoiyé. Yián óiye dé BBC report. Myanmar Arakan state or bútottin 2024 or modé becá-becí zulum háiyóre Bangladecót noiya foóñiccá dé héndilla Rohingya refugee lla buli UNHCR or torfóttun noiya uggúa kanun gorí Rohingya híine faida hásil gorí faribólla de insaniyotor modot faibolla buli UN Vaccine Token buli hoi card ekkán dedde, íbar modé Joint Assistance Card nelai diyóna zaibo buliyó UNHCR or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. UN Vaccine Token no fade héndilla maincólla buli muúmikká fai zaibolla buli báfa sinta gorí zaibo dé híyanor fúañti na. UN Vaccine vaccine tuki no fade héilla manúic ókkole honó ration edde lorasora goitté bicí tokolifor hálotor modde asé de híyan UNHCR or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtiyana. Héilla Joint Assistance Card hoó de íba Bangladeshi maincólla no, ó manúic zará Rohingya refugee ól noiya Bangladecót aái foóñiccé de hítaralla buli biometric identification card buli hoói nela diya zadde óile Rohingya híine muúmikká faida hásil gorí faribólla de UN or token no fade hítaralla buli muúmikká token diyana Joint Assistance Card dibolla buli toiyarit loibolla kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yián óiye de UN report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.